wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrahman arsala bil huda wa dinil haqqi mustafahu ahmada wa lahu taqa min khalqihi wa majjada wa lam yu'azzim mithla taha ahada. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, yang sama-sama kita muliakan, kita ta'zimi serta kita hormati para habaib wa syara'if min dzurriyyatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sama-sama kita muliakan para alim, para ulama, wabil khusus ayahanda Abuya Kiai Haji Ahmad Bijuri sekeluarga. Teriring doa kita kepada beliau, mudah-mudahan beliau selalu dalam penjagaan dan lindungan Allah Subhanahu wa taala, dimuliakan segala keinginan dan hajat beliau, dan dikabulkan segala keinginan dan hajat-hajat beliau min hawaijid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Serta para alim ulama, para guru-guru yang lain yang Al-Fakir tidak bisa sebutkan satu persatu, yang kita hormati, mungkin dari unsur TNI Polri, Bapak dan Ramil ataupun Kapolsek ataupun yang mewakili, atau Bapak Camat juga yang kita hormati dan kita muliakan, para bapak-bapak kepala desa, insyaallah, serta yang kita muliakan bersama, kita hormati bersama dan kita cintai bersama, hadirin hadirat jamaah majelis haul Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, yang insyaallah dengan berkah beliau, dengan berkah walinya Allah Subhanahu wa taala, hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, umur kita dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan yang sempurna, dijadikan anak-anak kita anak yang saleh dan salehah, dan insyaallah mudah-mudahan kelak di akhirat kita dikumpulkan bersama para wali-walinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, memuja, memuji dan bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia yang Allah berikan kepada kita, sehingga hari ini kita berkumpul di tempat yang mulia untuk memperingati peringatan haulnya seorang wali yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita berkumpul dengan orang-orang baik, orang-orang saleh, orang-orang mulia. Mudah-mudahan ini semua tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan kemuliaan yang indah untuk kita di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi masya Allah, duduknya kita di majelisnya wali min auliyaillah. Ini majelis kayak ini nih, lain majelisnya guru Bijuri kada, lain majelis si A si B kada. Ini majelis milik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalamnya ada peringatan haul wali min auliyaillah, berarti sidin duduk di sini. Kada bakalan datang hadir seseorang ke majelisnya wali kecuali telah mendapat undangan langsung dari sidin. Jadi kada kegampangan. Jadi guru ini melaksanakan aja menjadi wasilah kesan kita. Sidin menyediakan nah, menghuluakan. Masya Allah. Berarti sidin nang pendahuluan dapat undangan. Masya Allah. Lalu kita umpat lawan sidin. Duduknya kita di tempat ini, ya Allah, seandainya kita melihat kemuliaan yang Allah sediakan, maka jangankan nang sepeda motor berjalan bating kaung datang kita ke sini. Tapi sayang pian, undangan kayak ini mungkin sampai ke telinga kita, tapi kada sampai ke dalam hati. Kenapa? Karena kada ada taufik dari Allah Subhanahu wa taala.
Inya taufik hidayah dari Allah itu Allah hanya berikan kepada orang-orang tertentu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada semua orang. Kenapa buktinya? Kalau taufik dari Allah datang, biar jauh rumahnya di Sekapung, ada orang Sekapung ada datang. Ada? Hah? Ada kalau lah. Ada mungkin banyak ini redaan. Biar di Sekapung, di Sungai Bali, di Tanjung Mangkok datang aja. Ini apa ngarannya di sini? Sarakaman datang aja. Karena taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Nih Guru Salim lawan ulun tadi mulai Kota Baru datang aja sini mulai Sigam. Ulun dari Batu Licin, alhamdulillah tahadus bin ni'mah. Ini taufik dari Allah Subhanahu wa taala datang. Tapi kalau taufik dari Allah kada sampai ke hatinya, biar dihiga hidung. Maaflah, biar dihiga hidung, baluncat sampainya ke masjid ini, tapi kada tagarak hendak duduk di masjid ini. Kada tagarak hatinya hendak duduk di majelis ini. Kenapa? Taufik dari Allah kada sampai ke dalam hatinya. Maka taufik dan hidayah inilah yang kita syukuri kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Dan taufik ini harus kita jaga. Inya taufik nih nang digarakakan Allah taala hati itu nah. Bergerak hati, mandi, berganti baju, ambil kunci sepeda motornya itu taufik ngarannya. Awak sehat itu taufik ngarannya. Waktunya sempat itu taufik ngarannya. Jadi disyukuri, luas mensyukuri satu taufik dari Allah Subhanahu wa taala itu luas. Mungkin kita hendak hadir awak sehat, sepeda motor ada bensinnya, ada isinya, anak garing, talang. Ya Allah. Parut sakit macam-macam. Tapi artinya amun kita tuh sudah ditakdirkan Allah duduk di tempat ini, maka berarti insya Allah taufik Allah itu sudah kita terima dan sudah kita jalankan. Jadi luar biasa. Duduk hadir haul wali min auliyaillah. Hari ini kita menghauli pas tepat tanggal 2 Zulhijjah, bertepatan dengan hari wafatnya Tuan Syekh Muhammad Samman. Ulun kada kawa kada berkacamata, mata ulun sakit. Tapi kacamata ulun tak tinggal, lalu ulun menginjam kacamata Guru Salim. Mulai pertama ulun memakai berjalan tak nyunyong. Ngaran kacamata injaman ini ya Allah ya Rabbi. Ulun bilang kada berkacamata, ulun kada kominan duipian sekong-sekong ni kada kawa. Enggih tapi tak tinggal, lalu menelepon tadi guru, ulun minjam kacamata lah, enggih jar, mudahan cocok pian pakai. Ulun pakai, ya Allah, ulun berjajak disepit aja nak lumbus tadi. Ini kacamata ngapa guru? Allahumma salli ala Muhammad. Baik ulun lapas sana. Ulun berdiri, jadi sini mulai tadi bepandir perasaan ulun mulai berjalan, kucuk-kucuk ulun di situ dah. Ya Allah, ulun lapas saja sudah. Allahumma salli ala Muhammad. Ini Tuan Syekh Muhammad Samman. Nang kita hadiri haulnya, kita selenggarakan haulnya ini, ya Allah, ini luar biasa. Sidin ini salah seorang wali min auliyaillah, yang mana beliau ini dilahirkan dari keluarga yang berada. Sidin ini orang sugih. Sidin ini orang sugih. Kuitan Sidin itu orang sugih, orang alim sugih pulang. Pian bila hendak tahu wali ini, kebanyakan para wali itu sugih. Kenapa? Karena dunia nang besarah lawan sidin, bukan sidin cinta dunia kan? Dunia diserahkan Allah Taala lawan sidin. Makanya dalam riwayat itu dikatakan di masa kecilnya Tuan Syekh Muhammad Samman itu, sidin ini kemana-mana tuh agak dilihat orang. Agak maksudnya bukan sidin bagak ada. Cuma kemana aja sidin berjalan tuh jadi pusat perhatian. Kenapa? Pakaian sidin pakaian mahal, subhanallah, luar biasa. Kenapa sidin memakai itu? Karena itu pemberian dari kuitan sidin. Maka sidin menghargai dan menghormati pemberian kuitan sidin, dipakai sidin. Tapi dalam riwayat itu begitu Abah Sidin wafat, begitu Abah Sidin meninggal dunia, sidin berganti pakaian langsung. Dari sejak itu sidin memakai pakaian dari kain yang kasar, dari pakaian-pakaian yang sederhana, menjauhi daripada kemewahan-kemewahan dunia. Artinya apa? Sidin ini zuhud luar biasa, wali yang luar biasa. Dan lagi beliau itu dilahirkan di kota Madinah, dan beliau itu menghafal Al-Quran sebelum genap usianya 7 tahun.
hafal Quran, bukan hatam, hafal. Kayak Pak, ada lanang 7 tahun hafal Quran sini. Deda harapan ya Allah. Ya Allah 7 tahun tuh kita belajar alifan, belajar Iqra masih. Tugin kada naik-naik. Ya Allah ya Rasulullah, Sidin umur 7 tahun hafal Quran. Kemudian setelah hafal Quran, beliau mempelajari, mendalami tentang ilmu fikih daripada madhab Syafi'i. Maka beliau sudah menguasai ilmu fikih ini di usia 9 tahun. Di usia 9 tahun Sidin ini sudah bagaikan lautan ilmu di kota Madinah. Luar biasa. Jadi apabila imbah sembahyang subuh, Sidin itu duduk di Masjid Nabawi. Lalu datang orang-orang besar. Nang datang nih orang-orang besar daripada para ulama di zaman itu duduk mengelilingi Sidin. Belajar lawan Sidin. Belum genap usianya 10 tahun Sidin sudah punya halaghah. Sidin sudah mengajar di Masjid Nabawi. Bukan belajar, mengajar. Dan yang dilajari Sidin bukan daripada kalangan orang-orang awam, melainkan para ulama. Kan cocok aja Allah. Cocok aja dihauri orang di mana-mana. Luar biasa Sidin. 9 tahun ya Allah, bila kekanakan wah ini 9 tahun tuh seolah kelas 3 SD. Kelas 3 SD. Mengajar sudah Sidin di Masjid Nabawi. Ya Allah. Sidin berguru ke sana kemari. Sidin cinta dengan ilmu dan para ulama. Ini Tuan Syekh Muhammad Samad. Dan lagi di antara kata-kata beliau, di antara kalam beliau, alhamdulillah jar Sidin, aku ini diangkat Allah menjadi wali mulai di dalam parut umaku. Mulai di dalam parut mama Sidin sudah jadi wali. Nah ini apa ini? Ini menjelaskan lawan kita bahwa orang jadi wali itu macam-macam sebabnya. Macam-macam sebabnya. Kadang-kadang kada masuk di akal kita. Kada masuk di akal kita. Tapi apabila Allah hendak mengangkat derajat seseorang menjadi wali, siapapun bisa diangkat Allah derajatnya. Ada orang yang jadi wali karena amal ibadahnya. Ada orang jadi wali karena ilmunya. Ada orang jadi wali karena solehnya kedua orang tuanya ada. Ada orang jadi wali karena memiliki sifat sabar. Ada orang jadi wali karena memiliki rasa syukur yang besar. Ada orang yang diangkat Allah menjadi wali karena sifat dermawan yang luar biasa, kejujuran yang luar biasa. Maka bila sudah jadi wali ini pian, bila sudah jadi wali ini, lalu apa yang diucapkan qabul, apa yang dikehendaki jadi. Ada nang menyakiti, ada nang durhaka lawan Sidin, jahat lawan Sidin, atulahan. Kenapa sebabnya? Karena ujar Allah, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Siapa yang memusuhi waliku, maka aku menyatakan perang kepadanya. Bila orang itu sudah diangkat Allah Ta'ala menjadi wali, menjadi kekasih Allah, maka Allah yang menjaganya sepenuhnya. Siapa yang menyakiti jar Allah Ta'ala, maka aku perang lawannya. Ini hadis kursi. Ada kegampangan. Di kampung tuh kita lihat mungkin Sidin biasa aja, tapi bila ada orang yang menyambat Sidin, ada orang yang berniat kada baik lawan Sidin, katulahan. Bisa aja wali itu. Ada tahu kita? Ada tahu? Karena wali itu ada yang masyhur, dikenal orang banyak, ada yang mastur, ada yang tersembunyi. Masya Allah. Yang paling banyak orang diangkat menjadi wali itu karena amal dan ibadah yang dia lakukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan amal ibadah itu dilakukan dengan ikhlas. Karena ujar Allah Ta'ala, tidak ada yang lebih kusukai daripada hambaku itu, karena ada yang lebih aku cintai daripada hambaku itu, kecuali dia mendekatkan diri kepadaku dengan amalan-amalan fardu. Kalau inya melakukan kewajiban-kewajibannya kepada Allah, maka Allah cinta kepadanya. Ini cinta kepada Allah ini, karena ada yang lebih Allah cintai daripada ibadah-ibadah fardu.
salat, puasa, zakat, haji, semuaan berbakti lawan kuitan. Kewajiban-kewajiban yang Allah berikan kepada kita digawi. Maka Allah cinta. Dan lagi ujar Allah Ta'ala, serta yang menyebabkan aku cinta kepada seorang hamba itu, dia mendekatkan diri kepadaku dengan amalan-amalan sunnah. Sunnah Nabi dihidupkan, amalan-amalan sunnah digawi, salat malam, tahajud, duha, semua dikerjakan. Maka ujar Allah Ta'ala, fa idza ahbabtuhu, jika aku sudah cinta kepada seseorang itu, maka aku menjadi pendengaran yang ia mendengar dengannya, ujar Allah, penglihatan yang ia melihat dengannya, tangan yang ia bergerak dengannya, dan kaki yang ia melangkah dengannya. Maka jika seseorang itu sudah dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kemanapun kada dipisahi lagi lawan Allah. Allah yang menjadi pelindungnya. Tapi biar jadi wali ini kada gampang. Jadi wali ini pasti difitnah. Lihat, rancak kita mendengar di dalam manaqib Tuan Syekh Muhammad Samman. Apa ujar Sidin? Wahai murid-muridku, janganlah kalian mungkir kepadaku seperti sebahagian ahli Madinah yang mungkir mereka kepadaku. Nah, ini Sidin curhat ini. Sidin curhat. Artinya sekelas Tuan Syekh Muhammad Samman yang hafal Quran sejak usia 7 tahun, mengajar di Madinah sejak usia 9 tahun, banyak orang-orang nang mungkir, nang kada percaya lawan kewalian Sidin. Banyak. Jikalau keluar Sidin aku dari negeri Madinah ini, maka niscaya banyak penduduk Madinah ini yang tersesat. Ini Tuan Syekh Muhammad Samman memiliki gelar Kutubil Akwan. Sidin itu kutub di satu negeri, di satu negara. Sidin wali yang paling tinggi di negeri itu. Luar biasa. Apabila Sidin keluar dari kota Madinah, sah banyak penduduk Madinah itu yang tersesat. Kenapa? Karena nur yang ada di kota Madinah Allah titipkan kepada beliau di zaman itu. Di zaman beliau itu, Masya Allah. Tapi jar Sidin banyak yang mungkir. Artinya apa? Banyak yang dengki lawan Sidin. Banyak yang kada katuju lawan Sidin. Banyak juga yang menyambati Sidin. Itu sudah adat, sudah. Adat sudah itu. Di mana ada orang baik pasti ada orang jahat. Di mana ada orang soleh pasti ada orang fasik. Nah, jadi kita ini tinggal menempatkan diri, apalagi ini akhir zaman. Akhir zaman, ya Allah, fitnah di mana-mana, habaib difitnah, ulama difitnah, habaib ulama dibentur-benturkan, diadu domba. Tinggal kita aja lagi hendak jadi nang kayak apa? Hakun aja di domba nang diadu-adu orang tuh. Kadakah? Bila kita mau diadu berarti kita jadi domba. Masya Allah. Kada lepas, bahkan seorang wali pun tidak lepas daripada pandangan hasadnya manusia. Jadi pian jangan heran bila pian nang lain wali ini, nah banyak nang hiri, banyak nang dengki. Jangan heran pian wali aja didengki orang, apalagi pian. Wajar aja bila banyak nang memuntungi menyambati pian nang kada baik, kada apa-apa, jangan diambil hati. Artinya jangankan aku nang kayak ini, wali aja disambati orang, biar aja. Beranai ha. Kalau pina berkat pian berdiam itu Allah mengangkat pian jadi wali. Bisa lah, bisa. Orang jadi wali itu macam-macam. Lihat gurunya Syekh Samman Al-Madani, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ini Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini, beliau banyak ulama mengatakan beliau diangkat menjadi wali pada awal-awal kewalian beliau ini sejak beliau masih kanak-kanak, yaitu ketika beliau akan menuntut ilmu. Sidin nak menuntut ilmu, hendak tulak sekolah, lalu disangui duit oleh mama Sidin. Diulahkan apa ngarannya di dalam baju itu, diulahkan model nang kayak tas halus bakantong tuh nah. Lalu diandak di bawah ketiak sini, diselempangakan kayaknya bandak di bawah ketiak sini nah. Duit diandak di situ. Ini bila dikepet kan pakai baju kada kelihatan lagi. Kada kelihatan lagi itu kada ada nang tahu orang. Zaman itu kada tapi nang kayak ini. Kada banyak nang sampai berpikir kayak itu, kada banyak. Jadi waktu Sidin diumpatakan lawan rombongan orang kafilah, berjalan dirampok orang di tengah jalan. Di tengah jalan dirampok orang. Lalu waktu dirampok orang, dilihat apa yang bawa. Ujar Sidin, aku membawa buku
hendak sekolah. Kadada kabarang baharga ikan beisi. Ada aja sidin. Mana digulagai orang kadada mana bapada ada bisi duit. Ada di mana nih sini. Han, kuitan mangulim makan. Sidin mau nampak ya di sini nih, di sini nah. Di dalam nih nana. Lalu heran ini orang perampok ini heran dibawanya lah kepada bosnya. Bosnya perampok ini. Jadi ujar bos perampok itu, kenapa ikam jadi bapadah? Maka kadang nang tahu kenapa mereka ikam bapadah pada di situ menyimpan duit. Ujar Mama Ulun pesan sidin terakhir, nak apapun yang terjadi ikam kada boleh berdusta. Kada boleh berdusta, gara-gara kada pandusta sidin diangkat Allah Ta'ala jadi wali. Bukan hanya wali, tapi sultanul aulia, pemimpin raja daripada segala wali. Oh, ini kedudukan Syekh Abdul Qadir Jailani ini luar biasa. Beliau ketika mendapatkan pangkat bahwasanya dikatakan kepada beliau, wahai Abdul Qadir Jailani, ketahuilah bahwa kedudukan kewalian yang ada di seluruh dunia ini, pundak mereka, tengkuk mereka itu berada di bawah telapak kakiku. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani mengucapkan kalimat ini kepada murid beliau, dan di tempat yang jauh terpisah Syekh Ahmad Ar-Rifai, salah satu daripada murid Syekh Abdul Qadir Jailani, ketika sedang mengajar, dalam riwayat lain beliau ini sedang ziarah di Madinah, keluar dari makam Rasulullah, maka beliau langsung menundukkan kepalanya. Bingung muridnya semua, bapak pian guru, bapak pian syekh. Ujar sidin, saat ini Syekh Abdul Qadir Jailani diangkat menjadi pemimpin segala wali, dan dikatakan kepada beliau bahwa wali-wali yang ada di seluruh dunia ini derajatnya berada di bawah telapak kaki beliau. Dan sekarang aku rahatan ma'andak nih belakang guluku di bawah batis sidin. Lalu bertunduk, Masya Allah, ini orang wali. Gara-gara kada pandusta. Ada orang diangkat menjadi wali gara-gara berisi sifat sabar yang luar biasa. Ada juga. Ada. Di Hadramaut itu pala. Ini cocok kesan kita bertaan kisah nih. Jadi motivasi kesan kita. Insya Allah melalui jalur ini, apabila kita mampu, kita jadi wali bertaan. Bujuran nih, karena ini rata-rata kita sedang menghadapinya. Jadi di Tarim itu, di luar kota Tarim, sedikit di luar, begitu keluar dari pintu kota Tarim, sedikit itu ada Syekh Abdul Rahman Bajal Habban ngaran sidin. Syekh Abdul Rahman Bajal Habban ini diangkat Allah Ta'ala menjadi wali karena berisi sifat sabar yang luar biasa. Sabar dengan apa? Syekh Abdul Rahman Bajal Habban ini berisi bini, yang mana bini sidin itu pamamayan. Han ya Allah, sama kalau lontian, sama kada? Sama. Bini sidin pamamayan. Lalu sidin ini setiap hari hanya kayak anak pian pang sudah kurang lebih. Bilanya bajalan, bila tulak dicari, bila bulik dimamai. Sama kalah, sama. Ya Allah, pian sidin ini. Berdiam, bini sidin pamama itu sidin berdiam aja, kada pernah sidin menyahuti. Macam-macam bini sidin ini pamama. Padahal sadang aja sidin sudah. Kadang kayak mamun pian disariki bini wajar aja. Mbak nang kena satu mat mau unjun. Dapat iwak kada. Dapat iwak kada nah membawa unjun tegek dibawa. Tahu unjun tegek pian kesan unjun papuyo tah. Turun nang dibawa kawat papuyo, ulat bumbong. Tulak tujuh ke darat, bae bulik. Nah, mana kulihannya jarang bini. Nah, menjulung kulihan. Iwak tongkol. Ketahuan mana bakal ramput. Ya Allah, ya Rasulullah. Lalu sidin ini kada sabar, bukan kada sabar, kada tahan lagi. Jar sidin daripada aku ini tasahuti biniku, kemudian mungkin kena terbentak biniku, lalunya sakit hati, berdosa aku sidin kada hakun sidin. Ayo sidin aku berjauh-jauh harus bulik dah dulu. Harus bulik dah aku dulu sidin. Lalu tulak sidin. Tulak sidin, jar sidin aku baik bahaluat nenek, baik aku beribadah kepada Allah aja, bersunyi diri mencari ketenangan. Di rumah kada kau tenang.
Paling tenang di sini aku rahat sembahyang aja, kada mendengar suaranya bila yang sembahyang, kada mendengar suaranya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya sudah. Apa-apa kadi mamayakan? Han. Lalu sidin tulak ke atas gunung beribadah di situ. Di atas gunung itu sidin bertemu dengan beberapa orang yang sudah ada di situ beribadah juga kepada Allah. Lalu ujar sidin, bolehkah ulun umpat juga di sini bergabung nah? Enggih, barangnya ambil di mana-mana kayaknya kayak itu. Orang bahari itu kayak itu bila anak beribadah naik ke atas gunung. Naik ke atas gunung tempat nang sunyi yang jauh dari kediaman orang. Ayo aja sih jabubannya ayo empat. Bingung sih nek. Napa aja sih diulah orang nih di sini nih kayak apa hidupnya di sini? Padang batu bertaan karena napa nang dimakan, napa nang diminum. Bingung sih bingung. Tapi sini empat orang aja. Lalu bila sampai waktunya makan, siapa hari ini ya gilirannya? Itu aja ikam. Berjauh sedikit mengangkat tangan. Turun makanan datang di langit. Turun makanan datang di langit. Ayo makanan datang, makanannya liwar nyaman. Kayak apa? Datang di langit. Lain datang di warung nasi padang lain ini. Esok hari, nah giliran ikam hari ini ya. Melidup aja sidin nih, aja sidin sasar baparak lawan aku nih. Ini nang subalah suruh berdoa nah, berdoa minta lawan Allah Taala turun makanan datang di langit. Bingung sidin. Aduh di sini isuk aku nih. Isuk aku nih lalu malam datangi sidin naik. Uja sidin. Isuk sidin siapa giliran berdoa? Ay pian jar orang. Sudah bertahan pian aja lagi belum. Aja sidin ini masalahnya aku nih kada tahu doa nang dibaca tuh napa? Kayak apa caranya supaya turun makanan datang di langit ini? Aku nih kada tahu. Jadi ujar orang itu gampang. Sini kami lajari. Lah kami ini lain orang soleh, lain orang alim. Kami ini orang nang hanyar belajar juga. Cuma waktu kami di sini, kami mendapat masing-masing ini mendapat apa ngarannya hatif. Taulah hatif yang suara, kada ada orangnya. Artinya apabila ada keinginan nang jam hendaki, maka bertawassullah kepada seorang wali Allah Taala. Nah jadi pian bertawassul juga lawan sidin itu. Siapa aja sidin walinya? Ngarannya Syekh Abdul Rahman Bajal Haban. Takajut sidin. Aja sidin maka aku ini. Dan aku jadi sidin lain wali. Ini lihat wali. Aku sini lain wali. Ini wali kayak itu. Lain orang nang kemana-mana nang berpiragah nih kemana tahu kalau ini wali. Sakit barang ini. Lalu ujar sidin, bujuran lagi nih. Ingki, kami ini sudah di sini berbulan-bulan setiap hari kami minta kayak itu. Ya Allah, dengan karomah Syekh Abdul Rahman Bajal Haban, turunkan makanan. Turun makanan. Aja sidin sudah, aja. Bonikam begana sini, aku nak bulik. Bulik sidin. Boleh. Beprak anak membuka lawang bagamat membuka lawang sidin. Tuh. Nang bini, datang di mana? Ujar sidin, stop. Ikam jangan bermamai lagi. Kalau pindah ketulahan ikam kada tahu kalau siapa aku nih. Ikam kada tahu kalau siapa aku nih. Jadi ujar nang bini, apa ikam? Hendak berpiragah napa? Berpiragah harat, berpiragah wali. Kada ingat ikam siapa nang mau ulah derajat ikam diangkat Allah Taala kayak itu. Pak. Kenapa ikam diangkat Allah Ta'ala jadi wali? Tahulah kenapa sebabnya? Cakap ada muntung kone nyawa kada jadi wali. Pak, sekalinya nang bini tahu berdahulu. Allahumma salli ala Muhammad. Tahu badahulu nang bini pada sidin itu wali. Artinya sengaja Allah Ta'ala meletakkan bini sidin ini untuk menjadi ujian kesabaran sidin. Supaya napa? Padahal jarang bini inilah, jarang bini ulun gin kada hendak memamai lon pian kira ulun kada takutan berdosa kah? Cuma tugas ulun kayak itu. Ulun hendak juga diangkat Allah Ta'ala menjadi waliyah. Tugasnya berat.
harus bamamai lawan laki. Ya Allah, ulun ni cinta lawan pian, sayang lawan pian, tapi karena tugas apa boleh buat. Kan Pak pian jangan seudon lawan bini di rumah tuh. Kalau pina wali bini pian. Kan langsung aja bapak-bapak nih, cocok aja jar aku bila anak turun mau unjun, bila ditangatinya pasti kira kulihan jar. Bisa wali bujur bini ko nih. Ya Allah. Sabar sih. Jadi makam sidin itu bersebelahan, dua laki bini. Sama pada wali berdua. Ya Allah. Jadi pian lah ulun padahkan. Bila bini pian tuh pamamayan. Bila bini pian pamamayan tuh pian tenang aja, berarti bini pian normal. Berarti bini pian normal, sehat walafiat. Bila bini tuh kada pamamayan, ini bini ini bermasalah berarti. Bila ada binian tuh kada pamamayan, tapi ada juga adanya bibinian nih pala kada banyak, kada pilihannya. Bibinian itu bila kada pamamayan, panangisan. Ya doang itu ya. Bilanya ada masalah bibinian nih, ada nang menangis. Jadi bila bini menangis, jangan disuruh ampeh. Bujur ini bujuran loh memadahin deng. Apa gerang jam tangisakan ampi-ampi bang menangis tuh kada menyelesaikan masalah. Itu ujar pian. Ujar bibinian amunnya mbah tuntung sudah inya menangis basisigan, hilang masalahnya bae. Bujur kada bo? Ibu-ibu untung jauh ibu-ibu nih. Itu nang takana menangis. Ada juga bibinian nih bila ada masalah bamamai muntongnya nah. Bila kada bamamai inya stres. Jadi dengan bamamai itulah hatinya menjadi tenang. Padahal orang beriman itu supaya tenang hati berzikir, ada bibinian ini bamamai. Tak lain sedikit, makanya jarang bibinian jadi wali. Ada tapi jarang. Jadi caranya apabila pian balik ke rumah bini pian bamamai, jangan disahuti, itu aja sudah. Berdiam aja pian, berdiam. Bamamai bini ini berdiam. Karena bila pian lihati pina sudah uyuh, mamayannya pina sudah berkurang, hanya pian tahu nih habiskah sudah belum kah? Bila sudah habis, ayo kita makanan. Bila belum habis, lanjutakan dulu. Jangan pemamai di tengah orang. Kaito. Kalau perlu pian siapakan, bilanya mulai pemamai datang pian leti muhanya pina lain, sudah pian. Ambil genset anak di telinga. Apa genset keluarannya tuh? Oh salah kah? Pian ambil sudah handset anak di telinga. Nah, lihat tangannya pemamai pian dengarkan musik aja nah. Bibinian ini bila sudah bamamai tak unih pian. Bibinian ini bila sudah bamamainya kada peduli sebenarnya pian mendengar kakadanya kada peduli, nang pentingnya bamamai. Sebab kenapa bibinian itu imbah bamamai tak unih jam tadi bamamai apa kada tahu julun nya. Bibinian itu bila bamamai itu di luar kesadaran. Bujur kakada bo. Jadi bilanya sudah inya ampih bamamai, pian pintar-pintar mengambil hatinya. Ayo kita makanan di luar. Oh nih mau tuh sudah nyata. Bersiap inya berdandan apa segala macam sudah. Ayo sudah jinya. Napa nih anak mana? Bila anak makan di luar nasi nang di dalam tuh kaut kapal latar. Ngalihkan. Anak mana berjalan? Mbak di Pulau Sabuku ini kemana? Anak perjalanan kemana? Mulai ujung kampung ke ujung kampung, parak panah habis kampungnya. Ya Allah, ya Rabbi. Jangan pian panglah. Apabila nyarahatan bemamai pian sahuti, maka mamayan ini akan berseri nang kaya sinetron Cinta Fitri. Bujuran. Season 1, season 2, season 3 ada terus. Berdiam aja pian. Karena bibinian pamamayan itu pak, bila pian bibinian bisi bini pamamayan, selamat pian, tenang pian, bahagia pian. Kenapa? Rumah pian jauh dari setan. Nggih. Nah, kada percaya, kada tahu lah pian. Jadi ini riwayatnya kayak ini. Artinya rumah pian tuh kada mau bantu, kada mau. Lihat aja pian, bila ada orang rancak kesurupan di rumah tuh Bila orang rancak kesurupan di rumah tuh itu bibiniannya kan dari pemamayan tak.
Bila ada bibinian pamamayan di rumah tuh kada tapi ada nang kasurupan di rumah. Inya sidin aja kasurupan sorangan. Jadi ada kisahnya, bininya nih pamamayan na bamamai terus. Akhirnya nang laki ini muyak, ding, sini ding. Bawanya ke belakang rumah oleh nang laki. Hari-hari bamamai muyak nang laki ini sudah. Imbah sudah dingai. Sabar jangan tapi bamamai dipusut baundur, pok sorongnya nang bini ini masuk ke dalam sumur tuha. Sumur kada tak pakai lawas banar sudah. Tabuat ke dalam situ nang bini. Nah barana situ kami sini lo. Mau aku menangarakan aku anak tanang lo hari ini. Bulik sidin ke rumah nah, baulah kopi, baulah saurang, aja sidin lah, bujur pamamayan tapi kopi ada taruh di meja biasanya. Dapatnya ini nah bujur sunyi tapi kopi baulah saurang nah, duduk sini minum kopi, sunyinya rumah nih sidin. Sunyinya rumah nih taguri-guring sini taguri. Bangun lihat jam 10 malam sudah astagfirullahaladzim. Biniku dalam sumur masih. Kaganangan aja bini pancap sini ke belakang ambil deng kada menyahut masih ini maliduk nak ada apa-apa kan sini biniku nih ay deng aja ko ulur timban aja sini kan babuat di situ kena naik kena aku angkat ulur sini nah baso di ulur diangkat sini nah Vina Barat nah ada aja orang sini naik bayan naik pian rambut putih kuku panjang bataring nah jadi sini napang ini siapa ikam? Aku jadinya penunggu sumur ini. Mana biniku ikam apa Bini ikam ada di dalam tuh. Mbak kenapa ikam nang keluar lain biniku? Aku nak pindahnya harus sanggup mendengar mamayannya. Hantu aja takutan. Kada sanggup. Kada sanggup pindah. Nah ini kan bila pian besi bini pamamayan tuh pian mengurangi beban dan tugasnya ayahanda guru bijuri. Jadi kadang kali sidin meruqyah. Biar jahan tuh bukan sorangan. Jadi bila ada, coba pianlah cobain nih kawari cobain. Bila ada orang kasurupan, jangan dijauhkan guru dulu. Nang mana bibinian paling pamamayan di kampung bawakan itu dulu. Duduk akan berhadapan lihat tangannya dimamai sidin berhadapan gitu. Pian kada betah kada takibar jinnya gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Artinya kita bila beisi bini itu pamamayan dia memaklumi aja Pak, dia memaklumi kenapa bibinian tuh lapah benar. Kita kadang melihat kadang-kadang kita lelakian ini egois juga, merasa kita nang paling lapah mencari duit di luar rumah. Inggi kita lapah juga, cuma jangan merasa kita nang paling lapah. Sebab sidin di rumah tuh lapah juga. Bayangkan pian bangun mata sidin tuh bangun pasti sungsung pada pian. Bangun sungsung pada pian nah langsung salajur salajurna menakar baras simbah bakami membasuh baras. Sudah imbah kami sudah tadi tuh lalu ambil baras tadi nah arti maksud ulun tuh bangun selajur bakami itu ada kita bila bangun bakami masuk pulang guring kalau ada sidin kada mbah bakami itu selajur sudah kada baguringan lagi jam 4 subuh nah membasuh baras nah ditanggar baras di atas kompor nah banyu diisi ke dalam mesin cuci amun mesin cuci juga bila kada bakucak nih. Nah dibuat banyu sambil memasak sambil batapas diputar digiling. Santai lah sidin berduduk kada ambil sidin sasapu. Nah basa sapu di rumah. Rahat basa sapu anak menangis. Ambil sidin anaknya digendong sambil menyapu rumah. Pian tanganga masih guring. Kepikirakan? Ya kah? Bila pian bangun betimpunga semua langsung aja kopi mana kopi ini kada ada kopi nah. Ya Allah, aku kayak ini taruh hidup mau banakan aku begini anom juga. Ya Allah ya Rabbi kasihan. Jangan salahkan apabila pian dicatuk apa kayak panci. Lapah. Sidin tuh lapah. Jadi dipahami sedikit. Kita ini lelakian tahu imbah hendak makan ada makanan. Ya Allah, imbah makan lanjut aktivitas. Karena bila hendak minum mencari galas kada ada bakuriak deng galas nih ke mana? Bila kada sidin membasuh kada ada gelas Pak di lemari itu ada. Kada bisa gelas piring tuh imbah dipakai membuat seorang kada bisa.
dibasuh, ditiisakan, disusuni. Nah kita hadap ambil aja lagi baju di lemari kayak itu juga, gantung-gantungan, lipat-lipatan, nyaman atau menarik nih bebarang aja tak hambur nang di atas. Jadi bilenya mamai jangan disalahkan. Kenapa gerang kapian tuh kada kawa bila ambil baju tuh diangkat dulu atasnya, nah ditarik nang di bawah. Ikam nih masalah kayak itu aja diganal-ganalakan. Pak inya lapah malipat. Kasihan, jadi diganang bini itu kasihan. Kita uyuh inggih, cuma jangan merasa kita nang pauyuhnya. Bila pian kada percaya, coba. Ini supaya sama-sama bawai bini pian deng, kita bahuruk tugas. Aku jadi ikam jadi aku 2 hari aja. Jadi semua gawian rumah aku nang menggawi, dan ikam tolong keluar cari duit di luar sana. Ulun pernah melakukan ini. Jadi dari belum subuh ulun sudah bangun, bemasak dan lain sebagainya, sudah ulun siapkan makan dan sebagainya seberataan. Waktu itu anak ulun 4 waktu itu. Lalu ulun menyiapkan anak-anak ulun sekolah. Ini ulun suruh tulak sudah kasih ini sepeda motor, nah tulak cari duit sana. Tenang di rumah, tenang aja, gampang, aku aja menjagai. Begitu inya tulak, kakanakan tadi itu sekolahan sudah, ulun melihat pian lamari anak tahambur. Kamar paguringannya tahambur, basuhan piring satu yuk, tapasan saling banyakan. Beduduk ulun menghadapi gawian tuh beduduk begaru kepala. Nang mana dahulu kugawi? Tak ungut ulun bingung. Mana dahulu kugawi? Bahasa sapu. Bahasa sapu payah sakit pinggang nah. Pernah pian menyapui rumah? Sabijian. Sakit pinggang, tak duduk ulun. Ulun lapah banak ini. Telepon bang ulun ambil HP nah ulun bawa keluar hendak menelpon. Benak menelpon ada orangnya duduk. Kenapa ikam? Kada kemana-mana kah di sini? Sudah tadi jar tulak. Mbah kenapa bagana di sini? Ulun bingung mencari duit tuh kayak apa? Kamana ulun mencari duit? Oh ya sudah, amun kayak itu dah. Kita serah terima pulang bahasa. Kada jadi 2 hari. Ini 2 jam setengah aja aku menyerah. Kada sanggup pae ulun. Inggih, kada sanggup ulun. Bayangkan pian bini itu bila nantuk, nah pian bisalah rahatan menyuap nasi, anak menangis bae dilihati bahira, maaf bahasanya lah, bahira. Bisalah pian bangun berdiri meninggalkan nasi membasuhi anak. Ada harapan. Bini nang menggawi gitu. Ini ada suatu tugas bininya, itu anak siapa? Sama-sama mau ulang itu. Ya Allah, jadi paham-paham sedikit lawan bini. Bila bini pamamayan, jangan pian sarik. Disasadangi, dipapahami, dimemaklumi. Setuju kah, Bo? Nyata ibu-ibu setuju. Dilawanakan jadi ibu hari ini bukan dilawanakan, kada ulun ini menyadarakan kita bae. Kita lelakian, bila kita lelakian ini kada bisa menggawi kayak binian tuh. Coba pian, ambil tanggar baras di atas kompor, putar mesin cuci, basa sapu, kada kawa, kada danang tuntungan sebuting-buting, nasi hangit, banyu limpas di mesin cuci, sapuan kada bersih. Itu sudah. Bila kita lelakian ini, bila menggawi sesuatu, kada tuntungan itu hanya kau menggawi nang lain. Bilanya mulah kurungan ayam, jangan ditakuni di mana mandak kunci sepeda motor. Kada tahu. Itu lelakian. Amun bibinian otaknya berangkap. Ini kelebihan yang Allah berikan kepada bibinian. Jadi sabar, syukur. Pian bila kada diisi bini itu, ya Allah ya Rabbi. Mungkin di antara kita nih lelakian bibinian sama. Mungkin di antara kita nih ada yang berpikir, amun panganten hanyar pang kada apa-apa, nyaman tarus, rami tarus masih. Nang hanyar 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan kawin itu rami masih rami. Ini belum pernah merasai gas habis, beimbay lawan baras habis, lawan duitnya habis, kada bisa lagi. Belum. Tapi bagi pian yang sudah 15 tahun, 20 tahun berumah tangga, mungkin ada rasa jenuh di dalam hati. Kalau saya dihakan kenapa kalahi di rumah. Ya Allah, ini mungkin nih dalam hati ada rasa jenuh. Mungkin merasa, ya Allah hidupku kayak inian banar, lakiku gajinya kada seberapa, kada kau menabung anak yo umroh kayak orang tapi kada kawa. Nang laki kayak itu yo sama biniku ni kada pemahaman lalu dahulu masakannya nyaman, wah ini masak seadanya aja. Mungkin Pak, mungkin hidup kita dengan pasangan kita itu adalah kehidupan yang penuh dengan ujian, penuh dengan tantangan, penuh dengan perjuangan. Tapi pian harus sadar,
Satu hal yang harus pian sadari, seandainya pian hidup tanpa pasangan kita ini seandainya hidup tanpa pasangan kita itu, maka itu adalah kehidupan yang kada kita inginkan. Bujuran, bujur bini pamamayan, bujur laki penyarikan, tapi bila kadadang itu pian kagandangan tuh pasti. Jadi apa yang Allah berikan kepada kita ini adalah karunia yang sudah Allah takarakan. Ini sudah takarannya nang pas, lalakian ngini, bininya nang ini nang cocok. Itu Allah Ta'ala sudah nang memilihkan. Ayuha jalani sandang bahe. Insya Allah, bila pian pandai bersyukur lalu bersabar dengan segala sesuatu itu, maka insya Allah Allah akan mengangkat derajat kita. Apa yang hendak kita keluhkan? Bukankah kita ini mengaku beriman kepada Allah? Jika seseorang mengaku beriman kepada Allah, ingat iman itu ada rukunnya. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadri khairihi wa syarrihi min Allah Ta'ala. Orang kalau mengaku beriman itu harus beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada kitab-kitab Allah, kepada rasul-rasul Allah, kepada hari kiamat, dan yang terakhir beriman bahwa ketentuan baik dan buruk dalam hidup kita itu datangnya dari Allah. Jadi jangan ketujuh mengeluh. Kada ada satupun riwayat daripada wali min auliyaillah di mana aja ada kisahnya wali yang suka mengeluh tuh ada. Karena tidak akan sempurna iman seseorang jika dia belum betul-betul memahami rukun iman yang keenam ini. Ketentuan baik dan buruk itu datangnya dari Allah. Bila baik kita bersyukur, bila buruk kita bersabar. Ini sudah kuncinya. Bila mampu kita melaksanakan ini, insya Allah surga ganjarannya. Berat berat nih yang pian tuju surga. Bila ringan hadiahnya lain surga. Kompor gas hendak lah pian. Bila sabar tuh ringan, kada berat hadiahnya lain surga. Bila sabar dapat kompor gas hendak lah. Ini surga. Jangankan pian hendak bicara surga yang penuh dengan kenikmatan yang kekal. Pian hendak diisi rumah beton, ganal, megah, mewah, lengkap dengan isinya. Apa yang harus pian lakukan? Apa yang harus pian lakukan? Duduk di muka rumah, mahayal. Itu paling cepat sudah. Itu cara paling cepat. Cuma mbah pian bangun kena. Bila pian hendak mendapatkan kenikmatan hidup di dunia, apa yang harus dilakukan? Kerja keras, usaha. Ini dunia, bila mati pian tinggal. Bagaimana kita mengimpikan keindahan surga, kenikmatan surga yang kekal dengan kemewahannya? Hanya dengan berdiam diri tanpa diuji oleh Allah. Kada mungkin. Ini kasih sayang Allah. Kita diberi ujian, Allah hendak tahu hamba ini sabar kah kada kah? Bila pian kada diuji dengan sesuatu yang buruk yang kada pian sukai dalam hidup, kayak apa pian hendak mengaku sabar? Kada kawa. Makanya Allah berikan, Allah datangkan sesuatu yang kada nyaman dalam kehidupan kita supaya kita kawa melatih kesabaran. Kadang Allah beri nikmat kita, Allah hendak melihat bila diberi nikmat, bila diberi ujian sabar sudahnya nih. Bila diberi nikmat pang syukur kah, kufur kah? Diberi nikmat syukur kah ada kah? Allah Ta'ala. Jadi kededa sesuatu apapun yang Allah berikan kepada kita ini, kecuali semuanya itu adalah bentuk kasih sayang Allah lawan kita. Supaya apa? Supaya kita bujur-bujur jadi orang beriman. Apabila kita ini diberi nang nyaman terus, di mana anda karukun iman itu? Bahwa yang baik dan buruk datangnya dari Allah. Bila nang baik kita harus tahu kita nang buruk tuh kayak apa. Maka diberikan keseimbangan. Coba pian lihat. Pian menganggap WC itu tempat nang rigat kada? Rigat kala. Aku lepian makan di situ. Dah kun. Aku lepian duduk di situ santai sambil ngopi. Dah mau. Kenapa? Karena dianggap WC itu tempat nang rigat dikunjungi waktu perlu aja. Ya kah? Tapi coba pian lihat, kayak apa aja megahnya rumah, mewahnya rumah. Adalah rumah nang mewah tuh ada WC-nya. Ada. Pasti ada WC-nya. Masjid kah? Di area masjid itu pasti ada WC-nya. Padahal masjid itu tempat paling mulia. WC sarangnya syaitan. Coba.
Ini tanda bahwa segala sesuatu yang baik dan buruk itu kadang kau dipisahkan. Kadang kau dipisahkan. Jadi jika hari ini Allah memberikan kita kesempatan untuk berbuat taat, berbuat amal kebaikan, maka bersyukur kepada Allah atas nikmat hidayah dan taufik itu. Jika suatu saat Allah memberikan ujian kita dengan maksiat, kita tergelincir dengan maksiat, jangan lupa untuk bertaubat. Jangan larut dalam maksiat. Karena sesuatu perbuatan baik dengan perbuatan buruk itu pasti akan selalu beriringan berjalan. Supaya apa? Supaya kita dapat pahala. Jika orang berbuat kebaikan itu sudah pasti dapat pahala. Bila orang kada berbuat dosa, berpahala kada? Belum tentu. Belum tentu. Pian kada bezina, pian kada dapat pahala. Kecuali pian sudah diuji dengan sesuatu yang mendekati zina. Ada kesempatannya, ada orangnya, ada waktunya, lalu pian pergi berpaling meninggalkan zina, itu baru pian dapat pahala. Pian kada pernah mencuntan, pian kada berpahala. Kecuali pian sudah melihat ada duit orang bandak, orangnya kada ada, kawa pian ambil. Tapi pian memilih untuk kada mengambil barang itu, baru pian dapat pahala. Itu maksiat. Maksiat itu pahalanya hanya Allah berikan kepada orang yang lari menjauhinya. Jadi masya Allah, jangan suudzon kepada orang-orang ahli maksiat, jangan. Karena kita ini cuma orang yang jangan banang itu jar menjenet terus gawian. Pian kada menjenet karena pian kada pernah mencobai, kada tahu rasanya ketagihan. Orang kayak itu jangan disambati, tapi ditolongi. Ditolongi, jangan dibenci. Ini ujian keimanan kesan kita seberata. Supaya kita jadi orang-orang yang bujur-bujur beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Menerima ketentuan yang baik dan buruk itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Oh masya Allah. Ibrahim bin Adham, seorang sufi, seorang saleh yang dikenal di mana-mana. Ibrahim bin Adham ini adalah seorang raja. Ibrahim bin Adham ini seorang raja yang mewarisi sebuah kerajaan, tapi dia tinggalkan itu. Sidin ini pewarisnya. Kalau abahnya mati, Sidin yang jadi raja, tapi ditinggalkan Sidin. Memilih pakaian sufi. Orang kenapa disebut sufi? Orang sufi itu dulu dikenal dengan pakaiannya. Dia jauh dari kemewahan, pakaiannya compang-camping, kada karuan tampuh. Nah, dia meninggalkan istana yang megah menuju kepada jalan sufi, jalan tasawuf, jalan wara. Ini Sufyan Ats-Tsauri cintanya kepada Allah tidak diragukan. Ibrahim bin Adham cintanya kepada Allah tidak diragukan lagi. Anaknya yang akhirnya menjadi raja, waktu itu masih pangeran ya, anaknya itu diberikan bekal sama ibunya. Kau cari abahmu, namanya Fulan bin Fulan bin Fulan. Itu abahmu sudah. Maka dia cari. Kemana dia mau mencari seseorang yang soleh? Bingung, harus mencari kemana? Akhirnya dia bertanya kepada ulama, maka ulama mengatakan jika kamu mencari orang yang soleh, maka kamu carilah di Arafah waktu wukuf. Orang baik semua ngumpul di sana. Orang baik ngumpul di sana semua. Pergilah dia ke Arafah mencari dengan pasukan kerajaannya ini, karena dia raja. Di mana Ibrahim bin Adham? Bingung orang-orang. Kenapa kau mencari Ibrahim bin Adham? Aku adalah anaknya. Ibrahim bin Adham adalah ayahku. Maka dibawalah ke hadapan Ibrahim bin Adham. Maka dia melihat anaknya, anak yang belum pernah dia lihat seumur hidupnya. Dia tinggal istrinya ketika mengandung. Anaknya berusia sudah remaja. Bertemu pertama kali hari itu. Menetes air mata Ibrahim bin Adham. Anaknya memeluk Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham tidak memeluk balik anaknya. Jadi kada diragap sini, nggak, tangan sini berdiam. Sambil menangis mata Sidin ini, bermunajat kepada Allah. Apa yang terjadi? Anak Sidin yang dalam pelukan Sidin ini tiba-tiba meninggal dunia. Kenapa? Maka Ibrahim bin Adham bersujud kepada Allah, bersyukur kepada Allah. Kejamnya ini abah, bukan kejam. Dia berkata kepada Allah, ya Allah, aku cinta anak ini. Ini anak tidak pernah kulihat, tapi dia anakku ya Allah, aku cinta kepadanya.
Jika cintaku ini ya Allah bisa memalingkan aku darimu ya Allah, maka ambil anak ini. Mati saat itu juga anak itu. Lihat, seorang sufi yang luar biasa, yang cintanya begitu besar kepada Allah. Tapi tetap orang begini diuji, hatinya tetap diuji oleh Allah. Suatu hari Ibrahim bin Adham berjalan di atas gunung. Dia melihat seseorang, mohon maaf, matanya buta, tidak memiliki tangan dan kaki, jalannya pakai shot aja lagi. Nah, kayak apa cara berjalannya kada tahu, sudah kakinya buntung, tangannya buntung, badannya dipenuhi dengan luka, bekorengan awaknya. Dilihat oleh Ibrahim bin Adham, ya Allah, orang ini kesiannya. Tapi begitu dia berhenti, dia mendongakkan kepalanya kepada Allah, dia berkata, Alhamdulillah ya Allah, aku bersyukur kepadamu ya Allah, aku berterima kasih kepadamu ya Allah atas segala nikmat yang kau berikan. Bingung Ibrahim bin Adham, ya Allah, ini orang bersyukur, apa yang mau dia syukuri dengan keadaannya? Apa yang dia syukuri dengan keadaannya? Dilihat oleh Ibrahim bin Adham, dia berjalan, dia berhenti lagi, dia tatapkan wajahnya ke langit lagi, dia berkata lagi, terima kasih ya Allah, aku bersyukur kepadamu atas semua nikmat yang kau berikan. Tambah bingung, ya Allah, ini orang apa yang disyukuri? Coba pian kalau melihat itu, apa yang disyukuri kira-kira? Lalu ujar Ibrahim bin Adham, hai fulan, apa yang kau syukuri? Aku melihat keadaanmu tidak ada yang bisa untuk disyukuri. Matamu buta, tangan kakimu buntung, tubuhmu dipenuhi dengan luka. Kau bersyukur atas apa? Maka dia mengatakan, aku bersyukur kepada Allah karena Allah masih memberikanku lisan yang bisa kugunakan untuk memuji Allah. Dan Allah masih memberikanku hati yang tidak bersangka buruk kepada Allah. Tidak seperti engkau, ini orang buta, kada tahu siapa yang dihadapinya. Tidak seperti engkau melihat keadaanku lalu engkau berprasangka buruk kepada Allah. Ya Allah, ini kita lihat, dia bilang aku sudah tidak punya tangan, tidak punya kaki, tidak punya mata, aku hanya punya mulut. Jika mulutku kugunakan hanya untuk berkeluh kesah kepada Allah, lalu kebaikan apa yang tersisa pada diriku? Yang ada hanya mulut, maka mulut ini kugunakan untuk memuji Allah, bertahmid, memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, mengucapkan alhamdulillah. Bagaimana dengan kita yang mungkin sedikit harta benda kita diuji oleh Allah? Mungkin anak istri kita menjadi ujian dari Allah. Apa yang terlontar dari lisan kita yang padahal kita memiliki tubuh yang sempurna? Banyak harta yang masih tersisa daripada yang hilang. Tapi bagaimana keluhan kita di hadapan Allah? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ini sifat para wali min auliyaillah, hati mereka dipenuhi hanya dengan Allah. Maka luar biasa. Azan sudah zuhur, sadang sudah pian kita ya Allah. Masya Allah, ulun masih hendak aja lagi mepandir lawan pian, tapi waktunya sudah zuhur. Azan walau sudah nih? Azan sudah. Terakhir satu kisah lagi tentang karamah walinya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita husnudzan kepada wali-wali Allah, husnudzan kepada para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Karena mereka diberikan Allah karamah yang luar biasa. Banyak para wali yang memiliki karamah luar biasa banyak. Ada Habib Ali Khalaqasam, yang mana karamah beliau ini ketika beliau salat membaca salawat kepada Nabi dan mengucap salam kepada Nabi dengan ucapan Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, maka beliau berhenti, tidak melanjutkan bacaan tahiyatnya sampai beliau mendengar jawaban dari Rasulullah. Setiap beliau mengucap Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, maka Nabi Muhammad menjawab salam beliau dengan ucapan Waalaikumsalam ya waladi, Waalaikumsalam ya syekh. Dan ini bukan hanya didengar oleh beliau, tapi semua orang yang berjamaah dengan beliau mendengar suara baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Makanya magam beliau ini di Oman. Jadi ketika beliau hidup, masjid itu penuh dengan manusia karena semua orang ingin mendengar suara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berabut orang hendak berimaman lawan sini. Wah, ini karomah. Dari mana didapat ini? Semua didapatkan dari istiqomah, cintanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan sembarangan.
Jadi kita kalau berpingkut lawan wali itu jangan tanggung-tanggung. Kita kada tahu wali itu pernah berpender apa, kita kada tahu. Kada tahu. Mungkin wali itu pernah berpender. Ya Allah, siapa aja orang kena nang mahauli aku, ya Allah, berikan ini kada tahu kita. Bisa aja kayak itu. Sebab terjadi di Hadramut. Ada seorang wali, Habib Saleh Al-Bahar. Beliau meninggal dunia. Lalu beliau dibawa ke masjid disolatkan. Waktu menyolatkan jenazah beliau ini ada seorang badui. Seorang badui, ada orang biasa. Dia beli daging di pasar. Hendak ada tamu datang ke rumahnya, nukar daging ke pasar. Pas di pasar, di jami itu ada masjid khusus untuk menyolatkan jenazah. Dibawa, ada jenazah di situ. Oh, ada yang meninggal. Lalu dia datang umpat menyembahyangi jenazah itu, daging tadi diantar ke diganya. Umpat menyembahyangkan jenazah. Selesai menyembahyangkan jenazah, bulik. Ya sudah, bulik kayak biasa, kada terjadi apa-apa. Datang tamunya, ini bininya kok belum besurung, lawasnya sudah, didatanginya ke dapur. Ding, mana nih tamu parak bulik dah, mana? Surungan mana? Makanan sudah ini mana? Lapar sudah sidin, sama kayak pian lapar. Jernang bini tahu lah berapa jam suruh memasak, mulai pian bulik tadi itu suruh masak itu, nah sampai ngini lihat itu masih mantah daging dalam panci. Banyu menggurak daging masih mantah dalam panci. Apa sebabnya? Ternyata seorang wali yang meninggal tadi, Habib Saleh Al-Bahar, beliau pernah berkata, ya Allah, siapa saja nanti yang hadir mensolati jenazahku, maka selamatkan, jaga dia dari api, ya Allah, baik api dunia maupun api akhirat. Daging kambing kada mau masak, padahal kada umpat berdoa Allah maghfirlahu warhamhu, ada umpat ngene. Jadi bila pian tuh ada majelisnya wali, majelis haulnya wali, datang biar beting kaong, maaflah, biar bungol datang. Ulun yakin kada sebungol daging kambing. Berdaging kambing ini tahu apa? Iya kada mau masak dijarang. Itu yang kita harapkan hadir di haulnya wali ini itu. Di mana ada haul wali datangi, hadiri. Kalau kawan dibantu acara haul itu, dibantu. Ini acara haul saya samen nih. Tadi guru menyinggung, Abah Ulun menggawi dah 20 tahun bujur. Setiap tahun sini menyembelih 4, 5, 6 hadangan. Setiap tahun. Masya Allah luar biasa. Jamaahnya luar biasa yang datang. Nah, ini istiqomah. Jadi pian bila mahauli wali, rezeki pian kada berkurang, harta pian kada berkurang, tapi bertambah. Insya Allah. Ini bisa pian membantu guru. Misalnya nih, ini haul wali kalau nih, pian bisi kuitan, bisi pakaian, peninian, pacilan yang sudah meninggal ada lah. Pasti ada. Supaya dapat sawabnya, supaya dapat berkahnya wali, umpatakan di haul kayak ini, nah umpatakan. Pian tulisakan ngarannya, nah guru, tolong kirim makan Fatihah berkat Syekh Saman. Kirim makan Fatihah, ngarannya Fulan bin Fulan. Buati duit 20.000. Sebutin ngaran, bila 5 buati 100. Pian mahaul 100.000 itu cukup kada? Kada cukup. Nah pian buat 100.000, pian titipakan non guru, karena dibacakan guru Fatihah. Nah ila ruhi jasidin. Jangan jadi kumpulakan sebentar lucut sidin. Menyambat, jadi karena bila sudah diambil sidin dibacakan sidin Fatihah, sudah beres, sudah tuh niat pian sampai dipakai sidin gasan ma'aruhi haul saya saman deh. Ada kegampangan nang di dalam kubur tuh dapatnya, ya Allah ya Rabbi, seberataan itu dapat. Gotong royong macam itu, gotong royong, Masya Allah luar biasa. Insya Allah mudah-mudahan kita semua dapat berkahnya Tuhan Syekh Muhammad Saman. Mudah-mudahan kita semua kelak dikumpulkan bersama beliau. Mudah-mudahan walaupun kita bukan wali, walaupun kita bukan orang saleh, mudah-mudahan dengan berkat para wali, dengan berkat para orang-orang saleh, mudah-mudahan Allah kumpulkan kita bersama mereka. Allah golongkan kita dengan golongan-golongan mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa-doa kita, berkat keberkahan yang Allah berikan kepada para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah mengabulkan
sebuah hajat-hajat kita dengan berkat kewalian Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mudah-mudahan anak-anak kita terjaga dari segala keburukan. Mudah-mudahan anak-anak kita dijadikan anak yang saleh salehah. Mudah-mudahan kita suami, kita punya istri, mudah-mudahan dijadikan Allah Subhanahu wa taala pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Rumah tangga kita menjadi rumah tangga yang penuh dengan ketenangan, rumah tangga yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, rumah tangga yang menghasilkan anak-anak kebanggaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa jiran dan tetangga kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyembuhkan yang sakit di antara kita, baik penyakit zahir yang susah disembuhkan maupun penyakit batin yang jauh dari Allah Subhanahu wa taala, penyakit batin yang membuatnya malas beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah sembuhkan semua penyakit-penyakit itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengijabah, mengabulkan semua doa-doa kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memandang kita dengan pandangan rahmatnya, dengan pandangan ridhonya, sehingga Allah tidak bubarkan kita dari majelis ini sebelum Allah ampuni dosa kita, sebelum Allah kabulkan semua doa-doa kita. Kita minta kepada Allah, ya Allah, jika habis usia kami, jika habis rezeki kami di atas dunia ini, ya Allah, maka panggil kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Panggil kami dalam keadaan yang baik, ya Allah. Panggil kami dalam keadaan yang baik, ya Allah. Kami tidak banyak meminta kepadamu, ya Allah. Kami hanya meminta kebahagiaan dunia dan keselamatan akhirat, ya Allah. Untuk kami, ya Allah. Untuk kedua orang tua kami, ya Allah. Untuk anak istri kami, ya Allah. Untuk jiran dan tetangga kami, ya Allah. Ya Allah, kami tidak meminta selain kepadamu. Kami tidak bersandar selain denganmu, ya Allah. Maka dengar dan kabulkan doa kami, ya Allah. Jika engkau hanya mengabulkan doa dari hamba-hambamu yang saleh, maka siapa yang akan mengabulkan doa kami yang hina dan penuh dosa ini, ya Allah. Jika engkau hanya mengabulkan doa dari hamba-hambamu yang bertaubat, ya Allah, maka jadilah saksi bagi kami, ya Allah. Saksikanlah kami hari ini, ya Allah. Hari ini kami bertaubat padamu, ya Allah. Kami bertaubat dari segala dosa yang pernah kami lakukan, ya Allah. Dosa yang besar maupun yang kecil, dosa yang nampak maupun yang tersembunyi, dosa yang sengaja maupun tidak disengaja, ya Allah. Ya Allah, ampuni dosa kami, terima taubat kami, ya Allah. Dan ya Allah, terakhir kami memohon kepadamu, ya Allah, bagaimana kau kumpulkan kami dalam kebaikan di dunia ini, ya Allah, maka kumpulkan kami dalam keadaan yang lebih baik di akhiratmu, ya Allah. Bersama perkumpulan yang lebih baik, ya Allah. Bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersama orang-orang yang kami cintai, ya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dengar dan kabulkan doa kami, ya Allah, dengan kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salah dan hilaf dalam penyampaian ulun mohon maaf yang sedalam-dalamnya. Minta ridha, minta halal kepada pian semuaan dunia akhirat, wabil khusus kepada ayahanda Ki Haji Ahmad Bijuri. Ulun mohon ampun maaf jika ada kata-kata ulun yang menyinggung hati dan perasaan pian seberataan, mohon dimaafkan. Minta halal, minta ridha. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سيدنا ونبينا الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. يا نسأل المستقيم صراط الذين المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. من الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. أن تجعلنا من أمورنا خارجنا ومرجنا تقضي حاجاتنا يا الله. تقضي حاجاتنا يا رحمن. تقضي حاجاتنا يا رحيم. اللهم اجمعنا جمعا مغفورا وجمعنا جمعا مرحوما وتولنا معصوما بحق ابننا ونبي صلى الله عليه وسلم. بجاه أولياء الله تعالى كلهم أجمعين وبجاه سيدنا الشيخ سيد محمد بن عبد السلام المدني اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة بالدين والدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.
Dengan berakhirnya doa tadi maka berakhir rangkaian acara Haul Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samad Al-Madani pada hari ini. Kepada seluruh jamaah, pian jangan bulik sebelum pian makan. Pian jangan bulik, namun pian kelaparan. Makan dulu, hanya bulik. Munnya ada lebihan bisa pian bawa. Kemudian para tamu undangan bisa jamuan di rumah Buya Kiai Haji Ahmad Bejuri. Ulun selaku pembawa acara salah hilaf mohon maaf apabila ada salah kata dan kekurangan. Ulun ada menyampaikan satu buah pemberitahuan. Ini ulun ada membawa dari Habib Qadri, itu minyak harum yang di dalamnya sudah ada kelambu Ka'bah dan kelambu makamnya Rasulullah SAW. Karena semalam waktu di Tanjung Mangkok banyak yang belum dapat kebagian. Bagi pian yang hendak bisa datangi ulun di rumah guru. Ada membawa kada banyak, cuman 50 minyak harum yang sudah di dalamnya ada kelambu makam Rasulullah dan kelambu Ka'bah. Itu saja yang bisa ulun sampaikan. Salah hilaf mohon maaf. Hada minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berapa maharanya? Oh ya.